yang pertama lupa angket. Alah. Eh, apa dipoto apa indak tu? Foto. Ini, ini udah ada kameranya nih. Basamo, basamo. Basamo, basamo. Masih, masih ada. Ambiak apo, spanduk, spanduk pula, Pak. Saya lah. Spanduk ambiak lah. Ni. Dah. Siapa? Emang dari sana, tapi kok lama. Berapa menitnya? Abang Ira kok nggak ikut jalan? Syuting. Ntar lagi kita turun, ntar lagi kita turun, ntar lagi kita turun. Jangan ditarik. Hei, hei, jalan tua, marilah.